Les feignants du luxe bar, les paumés, les horribles, tous ceux qui rue le pic viennent traîner leurs patins, les rigolos du coin, les connards, les terribles, qui sont déjà chargés à 10 h du matin. Les racines nourrissent. Il y a Jojo, qui connaît des chansons par centaines, qui gueule comme un âne avec une voix d'acier, et sur un cheval boiteux va bouffer toute sa semaine, qui crèverait si demain on supprimait le tiercé. Et le patron du Bar, c'est l'Auvergne en personne. Bien avant de savoir lire, il savait déjà compter. Mais vous êtes tous venus prendre une provision de ces petits plaisirs qui vous chauffent le cœur. Ah, les petits plaisirs du jour. Les plaisirs de la nuit. Les croissants du matin. La première cigarette. Une bouffée perdue d'accordéon musette. Le verre de Beaujolais pour noyer ce que soit. L'aventure. La voilà. À portée de la main. Garde ton cœur à gauche et tes deux pieds sur terre. Et tu verras d'un coup s'effacer les frontières. L'aventure est chez toi. Chez toi. Chez toi. Et tu n'en savais rien. Il suffit de partir sur des souliers trop grands, de marcher sur les eaux, des ailes autour des tombes, de voir des images et de mordre les vents, de chercher dans le noir les gueules de Satan. Il suffit d'être seul et de tenir debout au milieu de tous ceux qui gueulent et qui vacillent. Va ton chemin tout droit, l'aventure est au bout, et tu verras que l'or n'est jamais ce qui brille. J'ai le cœur aussi grand qu'une place publique, ouverte à tous les vents, voire à n'importe qui. Venez boire chez moi, 3 fois rien de musique, et vous y resterez comme en pays conquis. J'ai le cœur en déroute. Il ne bat que d'une aile. Il bat comme un volet, les nuits qu'il fait du vent. Ne le prenez surtout jamais comme modèle, car je vais en mourir avant qu'il soit longtemps. À 20 ans, cœur joyeux, moi qui écris des chansons depuis bientôt 20 berges, comme d'autres s'amusent à faire des mots croisés, cultivant le jardin où fleurit ma gamberge, je tire mon chapeau à ceux qui sont passés. À ceux qui trimbalaient au fond de leur musette des mots qui méritaient 100 fois le Panthéon. Qu'on chantait dans les rues, histoire de faire la quête sur les places de Paris à coups d'accordéon. J'aimerais t'en voir sur un cul. Île de Pâques et Kérouan, et les grands oiseaux qui s'amusent à glisser l'aile sous le vent, voir les jardins de Babylone et le palais. Paris, mon camarade, pour causer, faut connaître. Faut s'y promener la nuit, faut s'y faire des copains, faut s'offrir du bitume, en faire des kilomètres. Il y aura toujours un pote pour t'offrir un bout de pain. Paris, si tu connais, c'est comme une cour d'école. T'es tout partout chez toi, si t'as le cœur bien placé. Si jamais t'as le bourdon, va voir ceux qui rigolent et tu verras le soleil, il y en a toujours assez. Si tu me payes un verre, je ne te demanderai pas où tu vas, d'où tu viens, si tu sors de cabane, si ta femme est jolie ou si tu n'en as pas, si tu traînes tout seul
avec un cœur en panne. Je ne te dirai rien, je te contemplerai, nous dirons quelques mots en prenant de distance. Nous viderons nos verres et je repartirai avec un peu de toi pour meubler mon silence. Quand on n'a rien à dire et du mal à se taire, on peut toujours aller gueuler dans un bistrot. Parler de son voisin qui n'a pas eu la guerre, parler de Boumedienne, de Fidel Castro, parler, pour que l'air se déplace, pour montrer qu'on sait vivre et qu'on a des façons, parler de son ulcère, ou bien des seins de glace. Faire croire aux copains qu'on n'est pas le plus con. Quand on n'a rien à dire, On parle de sa femme. moi, l'école, j'ai pas compris. Mon père vivait de la Chine. Oh, pas de la Chine des Chinois, mais de la Chine des chineurs. À 12 ans, j'embarquais mes toutes petites copines sur le marché aux puces qu'on connaissait par cœur. Dans nos poches, il n'y avait rien. Mais dans les poches du monde, il y avait de quoi s'offrir des sandwichs au pâté. Je sais très bien pourquoi ça s'appelle des profondes. Mais pour piger tout ça, il faut y avoir été. École, j'ai pas vu. Si je mourais demain, j'aurais dans la mémoire l'impeccable dessin d'un sarcophage d'or. Et pour m'accompagner au long des rives noires, le sourire éclatant des enfants de Luxor. À l'intérieur de soi, je sais qu'il faut descendre, appalant dans le noir et sans lâcher le fil. Calme et silencieux, sans chercher à comprendre, au rythme des bateaux qui glissent sur le Nil. Un petit enfant jaune, aux yeux bordés de mouches, agite ses pieds sales. Une poignée de riz arrive droit sur lui pour lui plâtrer la bouche. Un clodo pleurnichant bouffe un clope et sourit. Puis s'en va roupiller le kill à sa portée sous le pont d'Austerlitz avec d'autres tordus qui traînent leurs godasses à longueur de journée et dorment par paquets sous un tas d'invendus. Une vieille bourgeoise, encore mal réveillée, sent qu'elle va mourir et que c'est effrayant. À peine a-t-on vécu que la page est tournée. Michel, il faut réinventer le bon Dieu. Il faut réinventer le bon Dieu, c'est urgent. L'homme est allé trop loin, la terre est vermoulue. Chaque jour le soleil est plus décourageant. Bientôt les innocents se tueront dans les rues. Ils sont griffes dehors, ils ont les yeux partout, ils ont le mal d'argent, la fièvre du travail, et le plus pacifique est prêt à risquer tout pour un faux paradis qui ne vaut rien qui vaille. Après-demain, des robots en acier viendront célébrer la messe à Notre-Dame. Nos serres d'enfance. Tous les grands chevaux blancs qui couraient dans les rues du village parfait de mes 12 ou 15 ans ont galopé si loin que j'ai perdu de vue le plus pur de mon âme et le plus important. Il reste de tout ça quelques mots, des images, un vieux cheval boiteux qu'on appelait Souris, un grand nègre jovial, ou sans doute anthropophage, il venait du Cap-Vert. Et je songe aujourd'hui qu'il avait des enfants blonds